Hello. Buangh mbuo mienh muoz oc. Ih hnoi yie mbuo i dauh mingh hei maaiz deix ga'naaiv, maaiz deix ga'naaiv nzuonx mingh zinh hnyangx. Mbuo kaaix caux yie mbuo mingh mangc gaax oc nyei. Naaiv yie mbuo dorh zengv mbuoqc jorngx haaix. Zorng-zuqv mingh ganh hei loh. Meih mingh ndaangc mbuo. Ninh mbuo cingx dorh mingh mangc gaax. O, nor, naaiv maaih i norm dorngx oc. Norm dorngx nzueic gorx, yaac meih bieqc mangc gaax. O. Naaiv za'gengh haaix nyungc zungv maaih nyei oc. Mangc gaax, mangc gaax, oix nongc haaix deix? Nzueic gorx oc. Nongc deix maah. Haaix nor? Haaix deix? Haaix nor nongc deix maah. Mv deix lui se 150 oc, mienh muoz. Fu'jueiv lui. Dorh nzuonx mingh bun yie mbuo deix fu'jueiv. Aengx deix mienh lui se mbu'ziex orqc. Aeqv, mv deix se 15. Naaiv oc, mbuo mienh muoz-doic mv deix naaiv se 15 naaiv zanc hnangv. Haaix dauh mienh muoz mbuo oix nongc nyei nor mbuo daaih mv ziex munv nyei yiem ziex naaiv. Ndau maaih norm guaax yiem dauh hei ndau. Gu'nguaaz lui naaiv gengh nzueic haic, naaiv horpc zanc hnangv naaiv. Mbuo mienh muoz haaix dauh qiemx zuqc nongc nor se mbuo dorh daaih. Maaic jiex deix gorngv mbuox zinh ziangh daaih, yie mbuo maaic zanc deix dingh 150 duqv. Deix se 150. Se lorz lungh mueiz nangv norm deix. Za'gengh nzueic aqv. Naaiv maaih zunv nyaanh naaiv. Zeiz lorqc. Hnangv nor se guei dingc nongc deix aqv orqc. Dapv zengv mbuoqc jorngx aqv. Naaiv se yie maa mbuo ganh lunh daaih. Dapv zengv. Yietc taux orqc. Za'gengh nzueic aqv. Naaiv se yiem butv duqv yiem haaix laanh mienh. Yie nyei. Nyei nyei aa deix mingh saauv kaax orqc. Ndau naaiv lui camv, lui camv haic wuov ndau deix wuov nzueic haic nyei. Nongc deix orqc. Hnangv nor meih ziux yie mingh seix kaax oc. Zuqv zengv za'gengh puix haic orqc. Nongc deix orqc. Seix kaax? Mv seix, mangc zuqv zungv horpc nyei. Yie mangc zungv horpc aqv. Aengx tien longx deix. Aengx zorqv nor mbuoqc bun mbuoqc zaangc zorqv nyei. Mv deix se mienh jangc nyei. Mv deix aac. Yie buatc zungv horpc aqv, naaiv se mangc daaih se mv zuqc. Daaih taux nyei baav guaan tengx yie mbuo nongc i deix li, mv deix se nongc muoz nyei 250 duqv oc. Meih nyei zinh mbuoqc ei ndau wuov zorqv zinh bun daaih yie daaih mbuoqc la'kuqv oc. 150 caux 250 caux 150. Benx 300, 400, 400 jorn aqv. Naaic zinh camv haic niaa, nyaanh ndaix camv, maiv nongc camv deix maah. Mangc gaax, mangc gaax mbuoqc naaic dorv, mbuoqc naaic setv, setv. Laengz mbuoqc ih dauh nyei zingh oc, daaih tiex kuaaiv huox yaauc haic oc. Maiv nyungc lorqc, yie kaax aengx mangc gaax maaih deix haaix nyungc maiv, maaih deix lui, longc deix gu'nguaaz lui wuov fai, sieqv-dorn lui wuov. Sieqv-dorn nyei naaic. Kuaaiv daaih mangc diqv dien fai? Sieqv-dorn lui naaiv, nduov nzueic naaiv, naaiv. Mangc gaax. Dapv zunv deix mangc gaax. Wuov nzueic gorx nqeiv nqeiv nyei ninh deix naaiv, za'gengh nzueic haic niaa. Hietc hnyangx nyungc. Hietc hnyangx gu'nguaaz sieqv. Hietc hnyangx. Nongc deix orqc. Aav deix nongc meih nyei 600 duqv. Nongc fai nongc? Nongc maah, nongc maah, naaiv ndaic nzueic aqv. Ga'deix ga'deix. Yietc buatc se kuv oix naaiv. Nongc zeiv, nongc zeiv maah. Lamh ziex hnyangx maaiz nzuonx mingh bun guaax. O, za'gengh nzueic haic oc. Mienh muoz naaiv se za'gengh nzueic nyei naaiv. Zunh caux ndau wuov mv deix gorngv zunh yietc taux naaiv. O, za'gengh zanc haic. Nongc zeiv. Naaiv mbuo mienh muoz naaiv za'gengh buatc camv nyei orqc. Naaiv yietc kaaix. Meih ndiux jienv meih nyei. Mbuo jorng yaac nzueic maaiz duqv ga'naaiv camv guaax. Naaiv daaih dangh kuv maaiz duqv yietc mbuoqc ga'naaiv aqv. Gaux nzuonx mingh, gaux lui-houx nzuonx mingh. Maaiz nzuonx mingh taux zinh hnoi zinh hnyangx se mingh nzaangc nziaauc. Mingh nziaauc orqc. O, hnangv nor aengx sau mangc dangh kaav. Sau mangc dangh ndau naaiv norm guaan mangc gaax se maaih haaix nyungc. Naaiv ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mangc oc. Mangc gaax ndau norm guaan se maaih haaix nyungc oc. Mbuo haaix dauh qiemx zuqc nor mbuo nongc mbuo daaih ndau. Yangh sienx ga'naaiv. Mv deix yangh sienx se dorh daaih lunh lui-houx orqc naaiv. Mv deix se la'nyim oc, da'gaam nyim. Mv deix da'gaam nyim. Mv deix la'haaux o. Mv ziouc maaih la'haaux nyei orqc. Naaiv mangc se za'gengh ndang haic o, mv deix aac. Mbuo mienh muoz mv deix se zoux ndie haic, mbuo daaih zoux nzuqv haic nongc deix lorqc. Mv deix se la'maeng nyim. O, za'gengh naaiv norm guaan naaiv haaix nyungc zungv maaih nyei. La'maeng nyim naaiv oc. Mv deix se la'biou naaiv. Mbuo mangc la'biou naaiv orqc. Ngongh lingh nor haaix naaiv. O, naaiv meih maaiz norm ngongh lingh nzuonx mingh ndiux mbuo daaih yangh ngongh orqc. Naaic kaav, naaic kaav buoz-ziex. Maaiz nor nzuonx mingh ndiux yangh ngongh orqc. Hnangv nor se. O, hnangv nor daaih mingh mangc gaax orqc. Mangc ziux dangh nor. Mbuo zoux gong nyei ga'naaiv wuov ni. O, naaiv haaix nyungc zungv maaih nyei. Mv deix se mbuo dorh daaih zoux gong. Naaiv ni, mv deix se nyuiz duan aeqv. Nyuiz duan caux naaiv nzuqc limh, haaix nyungc zungv maaih nyei naaiv. Nzuqc ngau. Nzuqc ngau lorqc deix. O, nienh ndiangx-ndoih uix dungz aqv orqc. Nzueic nyei naaiv. Sa'paa. Naaiv mienh muoz maaih, naaiv ndau ninh mbuo maaih huox camv daaih, maaih camv mienh muoz ninh mbuo daaih maaiz nyei oc. Mv dauh zungv ga'mbiuh dorc ninh dorh zeiv gu'nguaaz daaih maaiz huox. Maaiz ga'naaiv. Ih kaax. Mienh gox mienh nyei nziex maaiz nor nzuonx mbuo aa maa fai? Orqc. Naaiv ninh jangx maaiz zengv hauz nyei. O. Jiex hauz ni, deix se buo hauz bienx. Za'gengh orqc. Buo hauz bienx. Mv deix se mienh gox mienh nyei maah. M'zing mbuo mangc mv buatc cong se dangh mv deix. Dangh deix se ninh se nziev nziang nyei. Mienh gox mienh se mangc mv buatc cong. Aa dangh mbuo maaiz norm nzuonx mingh bun aa maa orqc. O, naaiv za'gengh nzueic haic nyei deix naaiv. Mv setv naaiv. Deix se junh oc mienh muoz. Deix se junh. Caux zengv yie mangc gaax ndau. Naaiv a'cangv mbuo maaic liuz deix lui-houx naaiv buatc ndau haaix lauh zungv nzueic nyei orqc. Maaih nyaanh nor aengx maaic camv deix. Naaiv deix se ih kaaix nduov ga'miuh nyei, ga'miuh lui-houx camv haic nyei. Mbuo caux ga'miuh yiem nor mbuo zungv zuqv duqv. Mbuo zuqv zuqv daaih mbuo mingh ninh mbuo nyei laangz nor haiz ziauc jiex hnyangx. Naaiv camv. Ndau guaaic naaiv deix se guei yietc kaaix lui-houx. Za'gengh naaiv norm guaanx naaiv haaix lauh zungv haaix nyungc zungv maaih nyei oc. Hnangv wuov deix se lui-houx oc. Lui, mienh sieqv dorn nyei lui, caux gu'nguaaz nyei lui hlaaix yiem daaih. Caux ndau mv deix se ndie. Naaiv mbuo daaih lunc junh naaiv orqc. Meih nyungc naaiv deix se ndie oc, mienh muoz. Naaiv mbuo mangc naaiv. Zanc hnangv lorqc, mv deix naaiv ndie 140, 150, 50 nor hlaaix hnangv. Mv deix se mbuo mienh se nongc setv. Maaih deix 40, maaih deix 50 nor hlaaix zanc hnangv. O, nqunc zaux naaiv. Maaic dongh deix ni. Nqunc zaux deix lorqc. O, ih hnoi dorh zengv mienh sieqv dorn maaic duqv deix. Naaiv mbuo aengx qiex ndau mangc gaax orqc. Mv deix zinh mbuoqc maah mv deix. Zinh mbuoqc nzueic gorngv orqc. Nyei kaax. Nzueic haic niaa. Liuz za'gengh kaax. Weic nzueic gorx nongc nor baac laeh. Orqc. Liuz za'gengh nzueic haic niaa. An nyaanh aqv orqc. Dauh cin naaiv lorqc, nzueic haic nyei. Aengx dapv zengv điện thoại haaix orqc. Nzuonx nyei. Dapv phone haaix. Ganh ndau. Mv deix, ganh nyei. Nzueic haic oc. Nzueic gorx oc. Naaiv deix naaiv. Mv deix se ninh mbuo ganh yie la'zoux. Naaiv hlauv zungv maaih za'gengh nzueic haic. Deix se junh. Ndau ninh mbuo zingh dorng zoux naaiv oc, mienh muoz. Yie kaaix, nzueic gorx. Aengx ndongc deix fai? Haaix nor mingh hitv daaih orqc? Hnangv zaangc fai? Hnangv zaangc deix se la'korqv. Nyaav duqv orqc, mv maaic orqc. Duqv. Nzuonx aqv orqc. Wuov hitv guv zaaic deix aqv. Maaiz duqv laengz zingh mienh muoz oc. Mienh muoz mangc norm video haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nyei nor mbuo like aengx duqv la'kuqv share norm video bun caux mienh muoz mangc oc. Laengz zingh camv.